lumalaban. Ichip ang hinuli mo. Wal, laki. Sisip pala. Kanina. Dilton. Taba o. No? Wala yung tropa. Hindi dumating. Sino? Tropa ko yung sinunod dyan. Si ano? Nadnad nandyan. Oo. Nakakawan. Ayaw kumagat. Ay. Ulit lang kawan eh. Sikan lang tuloy yung kain. Lapis siguro. Lapis. Ulit lang. Yan o. Ayan. Lapis yan. Hindi yan tambangongo. Ayan oh. Kung nagbaliin.